de paradis. Il y avait pot de balle, un beau bar de mecs très anciens. Papa, je t'ai emboîté le pas. À l'âge des filles aux jolis seins, j'y prenais mes premiers repas quand toi tu n'avais plus très faim. Tu m'as raconté que les frangines, quand on les aime, faut faire ça bien. Tu m'as fait dire Anaïs Nin pour pas que j'ai l'air trop crétin. Papa, j'ai fait quelques faux pas. À l'âge où on sait pas très bien si on est comme ci ou comme ça, qu'est-ce qui grimace en souterrain. Alors j'ai fait 400 coups. Toi, tu m'en as remis par moment. Faut dire, je savais te pousser à bout et puis j'ai fait pleurer maman. Papa, t'as fait les premiers pas pour mettre fin à nos différends. Fallait des œillères grosses comme ça pour croire qu'on était différents. Et de l'autre côté de ma main, j'ai regardé nos premiers pas. Et de l'autre côté de ma main, qu'est-ce qu'il était chouette, mon papa. Pluvieux, écarquillant un peu les yeux, on met sa vie dans la balance. C'est alors qu'on se la repense. L'enfance, les bourrades du grand-père, les gribouilles des fêtes des mères, ces chefs-d'œuvre d'inconsistance. Première victoire sur le silence. L'enfance. Moindre indice, c'était un passeport pour une nouvelle chasse au trésor. Un clin d'œil de la providence. Chaque jour était un jour de chance. En enfance. La bagnole, c'était la basse-cour, on y piaillait les comptes à rebours pour mieux évaluer les distances sur l'autoroute de nos vacances d'enfance. On se fritait avec la frangine pour deux, trois histoires de routine, pour de prétendues préférences. Des engueulots sans conséquence d'enfance. Centre aéré où on s'emmerdait aéré en attendant la délivrance. C'était pas que des réjouissances. L'enfance. On restait debout pour s'étirer, histoire de pousser le temps à se tirer. Il fallait grandir dans l'urgence. Quand on est gosse, on s'en balance. L'enfance. Enfin on se lève pour le turbin, on reprend le métro et le train-train, mais on se glisse dans un silence qu'on aimerait bien qu'elle recommence. L'enfance.